Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Kumsudung ngo miksi kumabung ngo miksi bangka. Anu video lo poso guys, silo nolu dress ganam sém kala, thumbnail ém kala gese dubo pang ngolu silo okko miduji. Pura kato Bihu dress gela lentagam silo ngolu mane ho rot ke so na from so, photo so, Bihu photo so dém na ngolu ikol gudung ngolu guys. Eni aru ngoluk photo so ninam dekhai, nolu akoto share from the video sém banai dé bono nolu video dé skip mapa kati duta rokko ngoluk photo dém kalung po mulo nolu Insta dongom follow lang junu kaku mom nolu ngoluk kinne kudam pe nolu khai ne pe kinne upa thake dé. Aka kinma pom anu pa hekai garu pom mulo rokko ngok channel ma punga subscribe bilang guys. Orokko tili Miriam orokko aru Momi bulu sé mane ngoluk ang mane miri gela pun hom maila emna. Orokko kinan bulum kuyu ko toyala toyala. Okoran biyela baideu bulu. Seba senang okka aku gang gubo guys. Orokko upang ngolu. Mane ngolu ko photo mari po orokko ngolu photo mari nam sudam. Kalung ko ngolu na Insta do follow lang orokko guys. Adokko ngolu mari po orokko ngolu photo kudam. Al dekhai dil na kako ngolu mari ye dia. Guys, photo marila marila mane ekdom yummaga kau. To mane koneng kerisa photo mari dé semango okol ek copy yang okol kabe ek. Doni mitkau kangkan kumau. Orok ngo aga makeup sutak guys. Nanti kangkan tak. Adé ngo mina anyi ko kangge ya kangkan ora untuk kumpuno mera kanyi ngo itu. Guys, ngolu orokko photo marila marila adil idil yummari gahan kinju tama photo marile empo okai koi lim kinju ma mane adin diga bon orokko yummari ka orokko supang ngolu gerak kubo bole Momi aru Nanchu ngolu epun gerak kubo na bole. Momi kangkan kapsetak pon aru. Orokko sé kato ngolu édé yumrang ara, mane yumra mana majot jana lamba gang kore na ipe yumra nam binang ni angkoto. Apunne kintu édé yumrang apunne na apunne emda kinma bona orokko kangkane. Orokko to aine photo mari ko location ko mala gumulo hampa to gupalo dagbo nai. Édé mukon gito bona guys.